تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر. بسم الله الرحمن الرحيم. Делан Элчан хьадисаш дуьйцучу меттехь Абу Зарс дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлийла цунна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: خلق كل إنسان من بني آدم على 360 مفصل. Баккъала дерриге адам кхоьллина-кх шен дегӀехьа 260 хуттарг йолуш. فعليه أن يتصدق عن كل مفصل منه بصدقة. Цу хӀора хоттарган тӀера ша шех-шех дала дезаш сагӀа а долуш. كل يوم تطلع فيه الشمس. ХӀора дийнахь шен тӀе малх мел кхийча долчу ден чохь. فشق ذلك على المسلمين. Бусулбачу нахана и хьал гатделла хиллера. فقالوا, цара элира: يا رسول الله, хӀай Делан Элча, ومن أين لنا صدقة نتصدق بها؟ Иштта оцу хӀора хуттаргех сагӀа лур долуш тхуна и сагӀа мичара дер ду аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира тӀаккха: إن أبواب الخير لكثيرة, баккъала Делан диканаш долуш долу неӀарш дукха ю-кх аьлла. فكل تسبيحة صدقة, хӀора ахь олуш долу субхьаналлахӀ сагӀа ду хьуна, وكل تحميدة صدقة, хӀора ахь олуш долу алхьамдулиллахӀ сагӀа ду хьуна, وكل تهليلة صدقة, хӀора ахь олуш долу ла илахӀа иллаллахӀ сагӀа ду хьуна, хӀора ахь олуш долу Аллаху акбар сагӀа ду хьуна, хӀора ахь олуш долу астагӀфируллахӀ аьлла, Деле гечдар дехар хьуна сагӀа ду хьуна. وله بكل صلاة صدقة, ахь хӀора деш долу ламазаца хьуна сагӀа ду хьуна, хӀора ахь кхобуш долу мархаца хьуна сагӀа ду хьуна, ахь деш долу хьаьжаца хьуна сагӀа ду хьуна, хьан вешин юьхь дуьхьал вирзина хьо велаварах хьуна сагӀа ду хьуна. وسلامك على عباد الله تعالى, Делан лайшна тӀе а вирзина цаьрга салам-маршалла хаттар صدقة, сагӀа ду хьуна. وتعدل بين اثنين صدقة, шина юкъахь барт бар сагӀа ду хьуна. وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة. Баккъала а стага шен хьайбан тӀе вигара, иза цунна тӀе хьалаваккхара, цунна мохь цу тӀе баьхьна, иза цу тӀе хьалабаккхара а хьуна сагӀа ду хьуна. والكلمة الطيبة, дика хила долуш долу, хаза хила долуш долу дош сагӀа ду хьуна хьуна. Ахь хӀора боккхуш болу ког ламазе вуьйцучу хенахь сагӀа ду хьуна. وأمرك بالمعروف, дика хӀума де аьлла ахь деш долу омра сагӀа ду хьуна. ونهيك عن المنكر, вон хӀума ма де аьлла ахь олуш дерг صدقة, сагӀа ду хьуна. وتميط الأذى, бохам дӀабаккхар, والحجر والشوك والعظم, даьӀахк хуьлийла иза, баӀ хуьлийла иза, тӀулг хуьлийла иза, عن طريق الناس, нах лелаш болу некъа тӀера, لك, хьуна, صدقة, сагӀа ду хьуна. والنخعة في المسجد تدفنها, маьждиг чу хьо ваханчу хенахь, цу маьждиг чохь хьуна боьхалла гина, и боьхалла ахь дӀаяккхар. وإفراغك من دلوك في دلو أخيك لك صدقة. Хьайн хи хьауьйцучу хӀуман чохь хи а долуш, хьайн доттагӀчунна, хьайн бусулба вешин хӀуман чохь хи доцуш далахь, хьайн чуьра хи цунна чу доттар сагӀа ду хьуна хьуна. Миска стаге хи малийтар сагӀа ду хьуна хьуна. БӀаьрзе верг, къора верг хьайна тӀе а веана, хьайга цхьаъ хӀума ала гӀерташ хилахь, цунах кхетталц цуьнга ладугӀар сагӀа ду хьуна. БӀаьрса ца гуш верг новкъа ваьккхина, и дӀавигар сагӀа ду хьуна. Некъах тилавелларг некъа тӀе нисвар сагӀа ду хьуна. Бохуш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадуьйцу вайга дуккха. И дерриге а хӀума хьадийцинчул тӀаьхьа Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: فمن كبر الله, АллахӀ Далла Аллаху акбар олуш верг, وحمد, АллахӀ Деле хастам беш верг, وهلل, ла илахӀа иллаллахӀ, وسبح, тасбихь деш дерг, واستغفر, гечдар дехар, وعزم حجرا أو شوكة أو عظما, даьӀахк, тӀулг, баӀ новкъара дӀабаккхар, нах лелаш болу дика хӀума де алар, вон хӀума ма де алар. И дерриге а хӀума оцу 260 хуттарган тӀера сагӀа ду хьуна иза боху. И сагӀа ахь даьккхича, цу дийнахьа хьо АллахӀ Дала цӀарах хьалха а воккхуш. ويجزئ أحدكم من ذلك كله, делахь а, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, делахь оцу массо а хӀуманах хьуна кхачам бийр берг хӀун ду хьуна аьлча, ركعتان يركعها من الضحى. ахь деш долу духьа ламазах долу ши ракаӀат ламаз ду хьуна иза боху. Оццул деза ду и духьа ши ракаӀат ламаз. И духьа ши ракаӀат ламаз Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа цхьамза барамехь чу тоьхна болуш болу малх хьалабаьлча, хан юлало цунна, делкъа ламаз хан хила 10 минот йиссалца хан лаьтташ ю цу духьа ламазана. Баккъала и духьа ламаз деш волчу стага шен дегӀа тӀехь мел йолу хуттаргах сагӀа дӀалуш ву иза, цу духьа ламазан ният дийр ду, ас ният до духьа ши ракаӀат суннат ламаз аьлла. Цунна уггаре кӀезиг болуш болу барам ши ракаӀат бу, цунна уггаре боккха болуш болу барам 8 ракаӀат бу. АллахӀ Дала и дара а, АллахӀ Дала и Делан Элчан суннат леладара а лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.